Hai guys, selamat datang kembali di channel Indonesia Belajar. Video ini adalah video ketiga dari video berseri atau playlist bertema Orbit, obrolan IT. Sesuai dengan temanya, melalui playlist ini, kita akan membahas dan membuka diskusi terkait berbagai topik dalam bidang IT. Pada video kali ini, kita akan membahas seputar keyboard mekanik atau biasa dikenal dengan istilah mechanical keyboard. Yuk, kita mulai sesi obrolan kita. Oh ya guys, kadar mengingatkan, bagi kalian yang belum subscribe di channel Indonesia Belajar ini, pastikan kalian untuk subscribe dan aktifkan juga tombol loncengnya. Karena di tiap minggunya kami akan selalu mengupload video-video tutorial terbaru terkait dunia IT. Oke guys, yuk kita mulai sesi obrolan kita. Mechanical keyboard termasuk gadget yang cukup populer di kalangan sysadmins atau software developers, sebagai penunjang produktivitas mereka dalam bekerja. Tidak jarang juga kita temui beberapa sysadmins dan software developer yang memamerkan setup meja kerjanya pada halaman Instagram mereka. Dan salah satu objek yang biasanya cukup menarik perhatian adalah mechanical keyboard yang mereka gunakan untuk bekerja. Nah, obrolan kali ini akan membahas berbagai hal seputar mechanical keyboard. Sebelum kita memulai sesi diskusi kita, ada baiknya kita pahami terlebih dahulu apa yang dimaksud dengan mechanical keyboard atau keyboard mekanik ini. Perbedaan mendasar antara mechanical keyboard dan keyboard yang pada umumnya kita temui adalah pada mechanical keyboard menggunakan switch mekanik, sedangkan pada keyboard yang umumnya kita temui menggunakan rubber dome atau membran karet. Kelebihan utama dari penggunaan switch mekanik ini adalah lebih awet dan tahan lama. Selain itu, bagi sebagian orang termasuk saya, menggunakan mechanical keyboard memang dapat meningkatkan kenikmatan saat mengetik. Mechanical keyboard juga menawarkan sejumlah kustomisasi mulai dari pemilihan jenis switch, variasi keycaps, dan juga ukuran keyboard atau keyboard form factor. Umumnya, mechanical keyboard diminati oleh para gamers, jurnalis, sysadmins, dan juga software developers. Bagian paling utama dari sebuah mechanical keyboard ada pada switch mekanik yang digunakan. Secara umum, switch mekanik terbagi dalam 3 kategori besar, yaitu linear switch, tactile switch, dan clicky switch. Linear switch memiliki karakteristik yang ringan dan tidak berisik. Switch yang satu ini sangat diminati oleh para gamers. Umumnya, linear switch berasosiasi dengan switch berwarna merah, atau seringkali dikenal sebagai red switch. Tetapi pengkodean warna ini bisa bervariasi dan bergantung pada tiap pabrikan atau manufacturer dari switch tersebut. Jenis switch kedua adalah tactile switch. Switch ini menghasilkan tactile feedback sewaktu ditekan dan sangat nyaman untuk digunakan sewaktu mengetik. Oleh karenanya, tidaklah mengherankan bila jenis switch ini banyak diminati oleh jurnalis, sysadmins, dan juga software developers, yang memang kesehariannya banyak aktivitas mengetiknya. Umumnya, tactile switch berasosiasi dengan switch berwarna coklat atau seringkali dikenal sebagai brown switch. Saya pribadi merupakan salah satu pengguna brown switch ini. Jenis switch ketiga adalah clicky switch. Sesuai dengan namanya, switch jenis ini selain memberikan tactile feedback, juga menghasilkan suara clicky sewaktu ditekan. Switch jenis ini diminati oleh sebagian orang yang memang banyak melakukan aktivitas mengetik. Suara klik yang dihasilkan memang menghasilkan sensasi tersendiri sewaktu mengetik. Hanya saja suara klik ini bisa jadi cukup mengganggu, terutama bila kita bekerja di satu ruangan yang digunakan bersama-sama. Umumnya, clicky switch berasosiasi dengan switch berwarna biru atau seringkali dikenal sebagai blue switch. Nah, yang perlu diperhatikan di sini adalah ketiga kategori switch ini merupakan kategori dasar. Di pasaran, kita akan menemui berbagai variasi jenis switch yang diturunkan dari ketiga kategori switch dasar ini. Selanjutnya, kita akan membahas manufacturer atau pabrikan yang memproduksi switch mekanik. Saat ini ada banyak sekali pabrikan yang memproduksi switch mekanik. Tetapi dalam pembahasan kali ini, kami akan batasi pada 3 pabrikan
yang memang paling populer di kalangan komunitas pengguna mechanical keyboard, yaitu Cherry MX, Gateron, dan Kyle. Cherry MX merupakan pemegang hak paten dari switch mekanik. Hanya saja masa berlaku dari hak patennya sudah berakhir. Nah, momen ini dimanfaatkan oleh sejumlah manufacturer lain untuk mulai memproduksi versi clone dari 3 jenis switch mekanik yang sebelumnya diproduksi oleh Cherry MX. Pabrikan yang memproduksi clone dari switch mekanik ini diantaranya adalah Gateron dan Kyle. Saya pribadi termasuk pengguna switch yang diproduksi oleh Kyle. Sejumlah inovasi dan improvement juga ditawarkan oleh switch mekanik turunan ini. Selanjutnya, kita akan bahas berbagai ukuran keyboard mekanik yang umum ditemui atau biasa dikenal dengan istilah keyboard form factor. Pembahasan ini kami batasi hanya pada keyboard form factor yang berada di bawah standar ANSI saja. Karena sebenarnya selain ANSI, terdapat beberapa standar lain seperti misalnya ISO. Standar ANSI ini kami pilih karena merupakan standar yang paling umum ditemui. Form factor pertama menurut standar ANSI adalah keyboard 100%, atau juga dikenal dengan istilah full-size keyboard. Full-size keyboard akan menyertakan tombol function mulai dari F1 sampai dengan F12. Selain itu, full-size keyboard juga akan dilengkapi dengan numpad atau kumpulan tombol angka di sisi kanan. Tombol arah panah beserta tombol-tombol pendukung insert, delete, home, end, page up, page down, print screen, dan scroll lock juga turut disertakan pada full-size keyboard ini. Atau dengan kata lain, full-size keyboard merupakan keyboard dengan papan kunci atau dengan koleksi tombol yang paling lengkap. Form factor kedua adalah keyboard 80% atau biasa dikenal dengan istilah TKL atau TKL atau 10 keyless. Keyboard TKL ini atau keyboard TKL ini akan menyertakan kelengkapan tombol seperti pada full-size keyboard kecuali numpad. TKL cukup banyak diminati karena memang bagi kebanyakan orang, numpad termasuk kumpulan tombol yang sangat jarang dan bahkan hampir tidak pernah digunakan. Variasi dari TKL juga cukup umum ditemui pada layout keyboard untuk perangkat laptop. Nah, bagi kalian yang tertarik untuk memangkas ukuran keyboard, dan tidak berkeberatan dengan hilangnya numpad, maka TKL bisa jadi pilihan yang tepat. Form factor ketiga adalah keyboard 60%. Keyboard dengan form factor 60% ini akan memangkas beberapa tombol lain seperti tombol function F1 sampai dengan F12 dan juga tombol arah panah beserta tombol-tombol pendukung seperti insert, delete, home, end, page up, page down, print screen, dan scroll lock. Akses ke tombol-tombol function akan digantikan dengan penekanan kombinasi dua tombol. Demikian juga untuk akses ke tombol arah panah. Keyboard dengan form factor 60% ini terbilang yang paling populer di kalangan pengguna keyboard mekanik. Ada banyak sekali kustomisasi yang bisa dilakukan pada keyboard dengan form factor ini. Saya pribadi termasuk pengguna keyboard mekanik dengan form factor 60%. Form factor keempat yang akan kami ulas di sini adalah keyboard 40%. Keyboard dengan form factor 40% ini akan memangkas baris paling atas yang terdiri dari kumpulan angka 1 sampai dengan 0, dan beberapa tombol pendukung seperti escape, minus, plus, dan backspace. Beberapa tombol yang berasosiasi dengan karakter khusus seperti kurung kurawal, titik koma, titik 2, dan tanda petik juga akan dipangkas. Kumpulan tombol yang dipangkas ini masih tetap dapat diakses dengan memanfaatkan kombinasi penekanan tombol. Bila dibandingkan dengan keyboard yang memiliki form factor 100%, 80%, dan 60% yang masih berada dalam standar ANSI, keyboard dengan form factor 40% ini sebenarnya sudah tidak lagi berada dalam standar ANSI. Ukurannya yang terbilang mungil menjadikan sebagian orang memutuskan untuk memilih keyboard dengan form factor 40% ini untuk bekerja. Terkait aktivitas mengetik artikel ataupun laporan, keyboard dengan form factor 40% ini masih terbilang cukup nyaman digunakan. Beberapa sysadmins juga sangat menyukai keyboard dengan form factor 40% ini.
Ukurannya yang mungil memungkinkan mereka untuk membawa dan memamerkan keyboard kerja kesayangan mereka dengan mudah. Hanya saja untuk aktivitas seperti programming, keyboard dengan form factor 40% ini bisa jadi cukup merepotkan. Karena dalam programming, kita seringkali butuh untuk melakukan akses ke beberapa karakter khusus seperti kurung kurawal dan titik koma. Sedangkan pada keyboard dengan form factor 40% ini, karakter-karakter khusus tersebut hanya dapat diakses dengan menggunakan kombinasi penekanan sejumlah tombol. Selain keempat form factor ini, terdapat beberapa variasi form factor lain seperti 65%, 75%, dan 85%. Tetapi untuk pembahasan kali ini memang sengaja kami batasi pada form factor 100, 80, 60, dan 40% saja. Topik bahasan berikutnya terkait mechanical keyboards adalah keycaps atau tombol keyboard itu sendiri. Salah satu kustomisasi yang paling umum dilakukan oleh pengguna mechanical keyboard adalah kustomisasi pada keycaps. Nah, di sini ada dua hal yang akan kami bahas terkait keycaps, yaitu keycaps profile dan keycaps materials. Keycaps profile akan menentukan bentuk serta ketinggian dari keycaps atau tombol keyboard. Berikut adalah daftar dari keycaps profile yang dapat ditemui di pasaran beserta deskripsi terkait bentuk dan ketinggiannya. Ya, di sini kita bisa lihat ada SE profile, ada Mix 1.0 profile, ada OEM profile, Cherry profile, XDA profile, dan DSE profile. Nah, di sisi sebelah kiri di situ ada keterangan R1, R2, R3, dan R4. Itu menggambarkan baris. Ya, R1 berarti baris pertama, R2 baris kedua, R3 baris ketiga, dan R4 baris keempat. Ya, space itu berarti baris pada spacebar atau pada tombol spasinya. Kalau kita lihat di sini, perbedaan yang paling ketara adalah dalam hal ketinggian keyboard. Ya. Selain ketinggian, perbedaan lain antar profil terdapat pada bentuk dari tombolnya. Ya, selain ketinggian tombol keyboard, juga bentuknya sedikit berbeda satu dengan yang lainnya. AOM profile dan Cherry profile merupakan keycaps profile yang paling umum ditemui. Sedangkan SE profile merupakan keycaps profile yang paling umum diminati oleh jurnalis. Terkait materials atau bahan dasar untuk membuat keycaps, terdapat dua jenis plastik yang umum digunakan, yaitu ABS dan PBT atau ABS dan PBT. ABS memiliki karakteristik permukaan yang glossy dan mudah tembus cahaya, sedangkan PBT memiliki karakteristik permukaan yang agak bertekstur dan tidak tembus cahaya. Secara ketahanan, PBT lebih tahan lama bila dibandingkan ABS. Ada juga keycaps yang dibuat dengan memadukan materials ABS dan PBT, atau biasa dikenal dengan istilah double shot atau double shot keycaps, di mana PBT akan menjadi bahan dasar utama dan ABS digunakan pada bagian fonts atau huruf. Nah, keycaps semacam ini memungkinkan bagian fonts dari tombol keyboard untuk glowing atau bercahaya, tentunya dengan catatan keyboard yang digunakan juga mengusung fitur LED atau RGB. Selain materials berbahan plastik, terdapat juga keycaps dengan pilihan materials lain seperti kayu, aluminium alloy, dan resin atau acrylics. Selanjutnya kita akan bahas beberapa fitur tambahan lain yang kadang turut disertakan pada sebuah mechanical keyboard. Fitur tambahan pertama yang akan kami bahas adalah RGB atau RGB. Seiring dengan makin populernya penggunaan mechanical keyboard di kalangan gamers, maka beberapa mechanical keyboard mulai menyertakan fitur tambahan berupa LED atau lampu LED yang dapat berganti-ganti warna atau seringkali dikenal dengan istilah RGB Enable. Istilah RGB sendiri sebenarnya mengacu pada 3 kombinasi warna dasar yang dikenal dalam grafika komputer, yaitu red, green, dan blue. Penambahan fitur semacam ini sebenarnya tidak memiliki dampak terhadap fungsionalitas dari mechanical keyboard-nya, tetapi lebih pada variasi tampilan saja. Fitur tambahan lain yang juga mulai disertakan pada sebagian mechanical keyboard adalah Bluetooth. Fitur semacam ini dimaksudkan untuk meningkatkan kenyamanan penggunaan dan juga kerapian meja kerja,
Karena dengan adanya Bluetooth, maka keberadaan kabel dapat dipangkas. Hanya saja untuk saat ini baru sebagian kecil mechanical keyboard yang menawarkan fitur Bluetooth. Dan ini pun masih terbatas pada keyboard dengan form factor 60% saja. Fitur tambahan lain yang ditawarkan adalah terkait desain pada papan PCB dari mechanical keyboard. Saat ini ada beberapa manufacturer yang menawarkan papan PCB dengan fitur hot swappable. Nah, fitur ini memungkinkan kita untuk mengganti switch mekanik dengan mudah tanpa perlu melakukan penyolderan lagi. Fitur tambahan semacam ini akan menawarkan ruang kustomisasi tambahan bagi penggunanya. Fitur tambahan terakhir yang akan kami bahas adalah terkait kustomisasi casing. Beberapa produk mechanical keyboard menawarkan fasilitas bagi penggunanya untuk melakukan penggantian casing. Materials casing yang ditawarkan pun bisa beragam, mulai dari plastik, aluminium, bahkan ada juga yang terbuat dari kayu dan bambu. Fitur tambahan semacam ini tentunya menawarkan ruang kustomisasi tambahan lain bagi penggunanya. Nah, bagaimana dengan kalian? Apakah kalian pengguna mechanical keyboard atau keyboard mekanik? Apa alasan kalian menggunakan keyboard mekanik ini? Dan apakah keyboard mekanik ini dapat meningkatkan produktivitas kalian dalam bekerja? Bagikan pengalaman kalian selama menggunakan keyboard mekanik ini pada kolom komentar di bawah ini. Bagi kalian yang bukan pengguna keyboard mekanik, setelah menyimak ulasan dalam video ini, apa nih pendapat kalian terkait keyboard mekanik? Apakah kalian mulai tertarik untuk mencoba keyboard mekanik? Sampaikan juga opini kalian pada kolom komentar di bawah ini. Harapannya setiap opini dan pengalaman yang disampaikan akan dapat membuka sesi diskusi yang menarik. Pastikan juga diskusi kita adalah diskusi yang sehat. Oleh karenanya, bully dan kalimat sarkastik sebaiknya dihindari. Fokuskan diskusi kita pada diskusi yang konstruktif atau diskusi yang sifatnya membangun. Oke guys, semoga video ini bermanfaat bagi kita semua. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe karena ini akan menjadi motivasi bagi kami untuk terus menggarap topik-topik diskusi menarik lainnya. Oh ya guys, channel Indonesia Belajar juga memiliki akun Instagram, Facebook, Twitter, dan Mastodon dengan akun @belajaridn. Jangan lupa untuk di-follow ya. Salam Indonesia Belajar, banyak belajar biar bisa bantu banyak orang.